Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Сапсан пуйӑс Чӑваш Ен урлӑ ҫӳреме пуҫласси пирки эпир пӗрре кӑна мар пӗлтернӗччӗ. Проекта кӑҫал июнь уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думи те ырларӗ. Пуйӑсӑн чарӑну вырӑнӗсем икӗ ҫӗрте – Шупашкар енчи Мӑнал тата Етӗрне районӗнчи Полянки ялӗсем ҫывӑхӗнче пулӗҫ. Етӗрне район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Полянки ялӗ ҫывӑхӗнче чарӑну вырӑнӗ тунӑ чухне строительсем йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма пултараҫҫӗ. Ялтан аякра мар М-7 трасса вырнаҫнӑ. Ҫавна май Сапсан ҫулне ҫынсем пурӑнакан вырӑнтан тата трассӑран аяккарах тумалла пулӗ. Сӗнтӗрвӑрри тата Шупашкар район пуҫлӑхӗсем те пуйӑс ҫулне кӑшт улӑштарма ыйтнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗсене сутнӑ чухне йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Район администраци пуҫлӑхӗсем лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫул тума мӗнле лаптӑк уйӑрни ҫинчен Чӑваш Ен правительствине пӗлтерӗҫ. Унтан документсене Скоростные магистрали пӗрлешӗве ярса парӗҫ. Аса илтеретӗп, калӑпӑшлӑ проект Раҫҫейӗн 11 регионне пырса тивет. Мускав, Хусан, Екатеринбург чукун ҫул магистралӗ федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Унӑн тӗллевӗ пӗр-пӗринчен чылай аякра вырнаҫнӑ пысӑк хуласене ҫыхӑнтарасси, пассажирсене турттарассине хӑвӑртлатасси тата хамӑрӑн ҫӗршыври чукун ҫулсен пӗлтерӗшне ӳстересси. Сапсан ҫулне хута ярсан Мускавран пӗр-пӗр хулана пӗр-икӗ сехетрех ҫитме май килӗ. Республикӑра пурӑнакансен те Раҫҫейӗн тӗп хулине хальхи пек ҫур талӑкра мар, 3 сехетре ҫитме май пулӗ. Кӑнтӑрла пуйӑссем сехетре 200-400 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрӗҫ, ҫӗрле 140 икҫӗрпе. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пуйӑспа уйрӑмах Китай, Япони тата Франци ҫӗршывӗсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Францире, сӑмахран, ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 83 проценчӗ Сапсанпа ҫула тухать. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика.